អត្ថន័យខ្លឹមសារនៃពុទ្ធភាសិតនេះនិយាយអំពីការដើរផ្លូវទោះផ្លូវនោះជិតឬក៏ផ្លូវនោះឆ្ងាយការដើរផ្លូវនេះគឺការដើរផ្លូវជីវិតមានន័យថាការរស់នៅរាល់ថ្ងៃក៏បីមានមិត្តជាទីស្រឡាញ់ មិត្តជាទីស្រឡាញ់គឺមិត្តឲ្យសុខឲ្យផលប្រយោជន៍ដល់គ្នានិងគ្នាមិនមែនជាមិត្តខ្លែងខ្លាយគឺមិត្តរស់នៅជាមួយគ្នារាល់ថ្ងៃដល់សេចក្តីសុខដល់គ្នារាល់ថ្ងៃបើគ្មានមិត្តដូច្នោះទេក៏ប្រៃរស់នៅតែម្នាក់ឯងប្រសើរជាងព្រោះ ការរស់នៅជាមួយនឹងបុគ្គលពាលមិនមានសេចក្តីស្រឡាញ់មិនមានភាពជាមិត្តល្អនោះឡើយចឹងហើយនៅក្នុងរឿងមហាកាសបៈសាធិវិហារកៈព្រះអង្គបានបំពួសកុលបុត្រមួយហើយកុលបុត្រនោះនៅជាមួយ តែភាសាសាសនាលោកហៅថាសាធិវិហារកៈឬក៏សាធិវិហារិតព្រះកស្សបៈជាសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអរិយបុគ្គលជាបុគ្គលប្រតិបត្តិធម៌អានឹងមកចាប់ណាស់ជាមហាថែ នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានឹងតែលោកបពោះកុលបុត្របានជាសទ្ធិវិហារកៈឲ្យនៅជាមួយនឹងជាមួយបំរើទឹកដៅទឹកប្រជាក់របស់បងវិញផ្សេងៗតែក្រោយមកប្រទុះនឹងព្រះអង្គប្រទុះនឹងគ្រូស្អប់ ครูคำครูโคตรครูตูเมียนเอาแหลกบ้องคนนักเคราะห์ตึงเบื่อเคราะห์ข้อบาดบัดเมียนใส่ละทอดเมียนคนละทอกราวปีคำครูนังหาวคือเมียนกลมนมคมควรทมเทนะเพื่อได้เรียกมหากาสปะในมวลแต่ปันปาก็ดดกดครูนังเอาเช็คติดตีแต่พอ ไว้ไว้บำบัดติดติดระบบบ่อได้ลูกปราศรังอ้อเลยติดเงินเดือนสองเดือนติดสองเดือนติดสองสามยอมประกาศนาธรรมเพียบจองสู่พระองค์บรรดาโกศเทียธาเอาในขนมพระพุทธศาสนานั่งเมียน วินัยนะแต่เอาสมควรกลบบดนาจำพวกในนองประพุทธศาสนาถ้ากลบบดนาละอเมียนคนสมบัติตรังตรึงนั่งบรรอาบัวบาเมนละอเมียนคนสมบัติตรังตรึงมันอาบัวเต้ให้มายางเตี้ยแก่มหากาสปะนั้นเมียนคนทอดเลิศลุก មានធម៌មានវិន័យច្បាស់លាស់ប្រតិបត្តិធម៌អានឹងនៅក្នុងជីវិតរបស់ព្រះអង្គមានធម៌អាធម៌អានឹងគឺជាបញ្ញាអាចមើលឃើញចាក់លុះនៅបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់បុគ្គលជាពិសេសគឺមើលឃើញចិត្តរបស់បុគ្គលនឹង ចុះហេតុអីបានជាព្រះមហាកាសបៈមើលមិនឃើញបុគ្គលិកលក្ខណៈអាក្រក់របស់សាធិវិហារកៈហើយក៏មិនមើលឃើញចេតនារបស់សាធិវិហារកៈដែរបានធ្វើជាគ្រូបានបំពួសហើយបានឲ្យនៅបម្រើរាល់ថ្ងៃចំពោះព្រះអង្គចឹងសូមនិមន្តបាទ นักบุรีเกียรติยานมัสการอาตุกโยมเมียนรัตนทิยสะดอกเตอร์รัตนไตรอามริตุปุ่มเมียนนิสงเลิกบังอัญชลีนมัสการสรีสะดอกสรีสะดุจบุญ
Lộ áp bí chá là lộ bán bí chá là
ແລະກໍລະບົດອັນຕະການບູຫະອາດຈະປູຈາມຄືມາເປັນນັ້ນຄືແມ່ນບູທັງອອງ Để sợ con ngã cái sạc ra đó. Rồi trên đường nông đất châm mà sử máy này Phật Thật Cá đó. Đó là sử mà sản phụt của ông Rệnh Phiên đó. Miên với khổ chất. Tệ điều là sử mà sản phụt của ông Rệnh Phiên đó. Chất cũng rút ngay bây giờ ăn thêm mấy bối kiến. Ngã cái sạc lúc để muôn mô. Em bây giờ ngoài bộ đường ta sẽ ra cái khổ chá mà ông đó. Cuộc tiên là thả vũ sao thằng ai dung thở ấy sao nạc cô đồng thì cô tớ nó lo hơi. Nên con tớ hai các bạn đẹp. Dung thở ấy hai các bạn nó bình nhạt một chế bình nhạt cho thời dương. Lúc này đương chương cứ em cả lớn lúc của cô ta. Trên tiên bán thấy dương sự bái nghe này thầy. Anh ấy cứ thơm hai các bạn bàn lưu cho dùng quỷ. Cô tớ mắc một ngày. Bụi dù mấy con người và xa thì sai của trang này cả thân đơn bởi dân mạng sản phụt. Cho nên đây thà tự dục cơ mà có sản phẩm lô thường cao lô bạc bàn chả là và thầy lô hỏi bụi này bụi chả mình hay ngồi tiết đất đôi chuyện nhưng đi chơi của thịt đa cho nó một đụng tập đoan tập đặn viêm được trong mặt trầm sở mai này có vô thịt cá. Má có sắp lúc nên ba mươi cha ngài dùng bản thực để tham thiểu tham và đúng thực cùng báo lắm chứ. Lúc thực thật hay chỉ vì khốc sao mà đây đấy, đó đúng thực đã là không tiên rồi đó, riêng của ba, riêng của hoa, lúc của phía ấy chứ. Lúc nên ba thực ngày mỗi lúc cao toán, có như là xe mây chồ mà tiếp thì đã lúc đánh chênh, còn tôn chênh, lúc gọi cái đáy tiếp từ lưu, hạ cả nữa. Nên tế thì đã dùng là được cả lưu đo cho sử mạng sản phụt. Còn ta hợp đầy nhưng rồi, nên được tế thì đã mà thì xóa ta bằng một cuộc. Cho mình đây thân bất đầu hóa chúng ta làm bán trò nghiên mong cả phần rất nâu một bạn là sai của một cuộc một năm thì một kỳ bầy rồi sự đấy của ta cả đã nhà được coi là bọt cuộc nó nghiệp bầy thì mỗi thì chả là hỏi bạn hỏi bụt để tham mê lục bạn say phải chịu bỏ thì pi bị cha na hỏi cho âm mê lục bạn say tê các quan thế quan thế ba nư quân bị so sòm nư opanisya bị chạy thì bị giỏi được không à cuột rồi thì tiêu toàn chỉ đàm nó hay dùng nó bị bấy để ăn nhắm ở bụng đá nó cứ lục mà là cực kỳ nào cha na nô phạn sai để một khơi một buồn đời kia những đồ vật buồn cười đôi chỉ bị cộ năng tê vô sầm và hòa các bạn lúc ai thì mình ai mình bàn cha na một tê để buồn thì hỏi cứ chậm mình cả năm lo chơi cho ôm mình vừa cách cái anh xây mình tự vô ca nghiệp vào nền tây bây giờ ca nghiệp vào quân ai chứ anh cứ lục này tất kỳ thằng đá ông ta được cốt nên kiểu có khơi một kia anh em mình bên tại hai cái spa nên mình có sử mạng sống phút của mình con sớt mình có trẻ như đó này của ông hàm mình sẽ đạp cho chân tôi ra anh đây hay mà dân mô tức của ta thiên mình bên của ông hàm sẽ đạp cho ông ấy được cốt xong rồi mấy ta vừa hàm sát ta vừa dây ta ta vừa dây ta được nhiệt dù quân bồ sát từ chân con hà ba tham ba nhưng tập an là tập học anh em được gặp lại cả thuật tơ đi xong xa rồi bọn bởi vì cực mà tơ đối với từ đường được cua anh sống về tập nạn tơ dù mà xong quốc là hàm ba nhiên từ phần ấy anh trên bên đây thay cả thuật tơ đi xong xa rồi bọn bởi từ đường được cua anh sống về được lòng trong sạch được thoa sạch được tiêu tiết đất đai được lòng sống khá là to là của mình đang nhận được là và đang trẻ chung dùng sạch được kê lòng vui và cả một cái tàu.
Na ta có lập bất đa miên tâm non nằm bộ được nằm bất bất xa xin án ra miên quân sân phật giang bạch đại ta. A nam bồ tát như ông phi lục bạn sai bằng một nốt nhật bảy để tuổi nhật lớn la một mình. Phần ta bằng như phi sống phật. Nó có nông ca bác bác bạc kia ở bất xa bạc kia nó gần miền sống phật bị bát. Nên là bồ đề xa bị bát ở trên cơ. Còn là sống phật ai bụt bàn. Nước nông bình nây ca bờ nó có bất xa bạc kia ca nó đôi kia là dụng một phê chàng. Ai bụt bàn à. Lừa được phê chàng tôi bụt bàn tôi bụt bàn. Thì phí kia mà nụ bộ nằm bộ được bộ bàn thì vấy nằm mê kia bỏ được bộ quân từ nằm bàn vơ nơ nằm đời cảm thì phí vấy dì bộ quân đang nằm bàn vật tụ thì môi nằm bộ cậu này thì thì phạm nó cứ tận tâm đường cả quần và đường tay đại và cục thì chẳng từ từ trên trên đó tận tâm lẽ nã nó cứ nhận được một pháp kia cả từ một số bạn bảo có một ai buộc bạn nên cứ ăn nhạt được làm cây cây vẫn nằm làm cục vẫn thành sa thuộc sa thuộc sa thuộc sam a la mô tre tre a ha chân po tham mê ti pa e te pa ha pa